Tervitus, olen Rainer Puust ja selles videos vaatame lähemalt elektrisüsteemi lisamist autodes Revit-tarkvara näitel. Täpsemalt lisad sa valgustite objektid, lülitid, kontaktid ning elektrikilbi. Seejärel lood jõu- ja lülitussüsteemid ning seod need pooluringidega. Alustame valgustite lisamisest. Autodes Revit-tarkvaras oleme avanud faili näitefailide kataloogist Electrical Lighting and Power Circuitry. Project Browser paleti vahendusel avan vaate sektsioonist Electrical, Power, 3D Fuse ning 3D Elec. Teen topeltklõpsu ribabaanilt View ning panen vaated kõrvuti Tile. Teen aktiivseks vaata Reflected Ceiling Plan 1 Ceiling Elec. Ribabaanilt Systems keskendun nüüd tahvlile Electrical ning leian siit töövahendi Lighting Fixture. Teen selle kliki. Ma suurendan vaadet nii, et näen lähemalt Computer Lab ruumi ja püüan siia ruumi paigutada valgustit, kuid hiire kursor näitab just kui keelumärki. Püüdes teha klik, kuvatakse mulle vea teade, et tasapinda, millele seda valgustit lisada, seda ei leita ja peaksin seega valima mõne teise tasapinna või muutma ära paigutamise viisi. Seda viimast me ka teeme ribabaanil Place Fixture sektsioonis Placement. Ma valin Place on Face ja paigutan seejärel kolm valgustit, enam vähem järgmiselt, teine klik ja kolmas klik. Seejärel vajutan Escape klahvi, et käsust väljuda. Valin need kolm valgustit ning kopeerin ridade tähenduses. Kasutades copy käsku ning options bar riba peal, panen sisse ka multiple. Kokku soovin saada neli rida. Näitan ära lähtepunkti ja seejärel paigutan teise rea, kolmanda rea ning neljanda rea. Väljun escape klahviga töövahendist ning panen ka tähele, et ka 3D vaade kuvab mul valgustite objektid. Joonis alas valin kõik valgustite objektid. Tõmban aknaga üle nende. Seejärel ribabaanil Lighting Fixtures loon nendest süsteemi Create Systems ja klikin Power. Joonis alas klikin objekti punktil või sümbolil, mis ütleb Generate Archetype Wiring from this Temporary Wiring. Sellega lisatakse looklev kaabeldus valgustite vahele. Vajutan Escape klahvi, et tühistada komponentide valik. Järgnevalt liigume edasi lülitussüsteemi loomise juurde. Ribabaan Systems, Electrical, klikin Device hüpikus ja valin siit omakorda Lighting. Propertise paletil valin tüübina Timme ning paigutan selle lüliti plaanilisel vaatel, näiteks ruumi ülemisse paremasse nurka. Teen kliki. Vajutan Escape klahvi, et käsust väljuda. Kasutan nüüd aknaga valikut taas ja valin nii valgustid kui kaablid. Seejärel ribabaanil Modify Multiselect klikin Filter ja tühistan kaablite valiku vajas. Klikin OK. Kõik valgustid on endiselt valitud. Nüüd ribabaanil Create Systems ja valin Switch. Valgustite ümber kuvatakse kriips joonega piiritletud ala. Paanil Modify Switch System System Tools klikin Edit Switch System. Nüüd uuel ribabaanil Edit Switch System klikin Select Switch nupul ja valin joonise alas eelnevalt lisatud lüliti. Teen kliki. Panen tähele, et minu Switch ID kuvatakse ka siin Options bar riba peal nüüd. Edit Switch System ribabaanil võin klikkida nüüd Finish Editing System. Liigume nüüd elektrikilbi lisamise juurde. Systems ribabaanilt Electrical ning klik Electrical Equipment peal. Propertise paletil veendun, et tüübina oleks valitud Single Face Panel 120V MCB Surface ning 100A. Paigutan selle kilbi nüüd enda ruumi ülemisse vasakusse nurka ja seda siis seina peale. Vajutan Escape klahvi, et töövahendist väljuda. Valin nüüd selle kilbi ja Propertise paletil leian General sektsiooni ning Panel Name. Annan sellele nimetuse kui LP alakriips 1 Enter. Electrical Circuiting Distribution System valin siit üpikust 120-208 UI ning klikin Apply. Vajutan jälle Escape klahvi, et valik tühistada. Valin nüüd ruumi ühe valgustitest ning ribabaanil Electrical Circuits System Tools klikin nupul Select Panel. Joonis alas valin kilbi, mille viimati lisasin. Teen kliki. Valgustuse info kuvatakse valitud valgustist üleval pool. Vajutan Escape klahvi, et valikutest välja minna. Lisame veel mõned elektrisüsteemi komponendid, selleks ribabaanil Systems, Electrical, Device ning Electrical Fixture. Veendun, et propertise paletil oleks valitud komponent M-Tuplex Receptacle GFCI ja paigutan kontaktid järgmistele seina osadele, näiteks ühe siia, teise võibolla siia, kolmanda siia ning neljanda näiteks
siia ja vajutan Escape klahvi, et käsust väljuda. Seejärel valin ühe kontaktidest, teen parema klõpsu, Select All Instances ning Visible in View. Kokku olen seega valinud nüüd neli kontakti ja propertise palett ütleb mulle ka seda sama, sulgudes neli. Ka need kontaktid lisan ma süsteemi ja ribapaanilt Modify Electrical Fixtures Create Systems klikin Power nupul. Paanil Modify Electrical Circuits tahvlil Convert to Wire valin Arc Wire. Vajutan seejärel Escape klahvi, et käsk lõpetada. Panen tähele, et minu süsteem hetkel viitab viimati lisatud kilbile. Kontaktid seotakse kilbiga automaatselt seetõttu, et see konkreetne kilp oli viimati kasutusel olev kilp projektis. Järgmise sammuna loome kilbi spetsi, ribapaanil Systems, Electrical ning klikin sellel noolekesel, mis kuvab meile dialoogi Electrical Settings. Selles dialoogis ma saan muuta terve rida erinevaid sättide enda elektrisüsteemi tähenduses. Muuhulgas ka panna paika vooluringide parameetrid lähtuvalt standardist. Me ei hakka hetkel siin muudatusi läbi viima, klikin OK ja liigun kilbi spetsi loomise juurde, selleks ribapaanil Analyze, Reports and Schedules ja klik Panel Schedules peal. Avanevas dialoogis on mul valitud automaatselt minu projekti ainus kilp, seega selle kohta soovin spetsi luua, klikin OK. Ja kuvataksegi kilbi spets. Ma valin selle lahtri, kus mul on märgitud Lighting Dwelling. Hetkel valgustid kuuluvad vooluringi 1 alla. Kui ma peaks soovima ka seda muuta, näiteks vooluringi 4 alla, mis on siin paremal pool näha, siis kasutan riba pealt töövahendit Move To. Nüüd saan lihtsalt hiirega osutada sellele vooluringile, kuhu ma soovin seda tõsta ja teen kliki. Valgustid nihutatakse nüüd vooluringi number 4 alla. Sulgen seejärel kilbi spetsi. Project Browser paletil Sheets sektsioonis teen topelt klõpsu paberilehe vaatel A101 ning Panel Schedules sektsioonist tirin kilbi spetsi enda paberilehele ja paigutan selle näiteks lehe ülesse vasakusse nurka. Seejärel sulgen lehe vaate. Võin valida joonisalas nüüd ühe valgusti ja veenduda ka propertise paleti vahendusel, millisesse vooluringi see konkreetselt kuulub. Näen, et Electrical Load sektsioonis circuit number on tõepoolest nüüd 4. Kui ma aga klikin ühel kontaktidest, siis näen, et see kuulub vooluringi 2 alla. Vooluringidesse jagamisel on muidugi suurem tähendus kui see, mida me hetkel praegu tegime. Seeläbi on võimalik koormuseid jagada näiteks faasi või liinikaitsme tähenduses. Ja meil on võimalus ka optimeerida, et näiteks kõik kaitsmed saaksid ühtlasema koormuse. Meie aga siin kohal lõpetame selle näite, kus me siis vaatasime lihtsamaid töövõtteid, kuidas elektrisüsteemi luua ja kuidas see siduda elektrikilbiga, et moodustuks loogiline süsteem, kus komponendid teavad oma ühendatavusest ning ka kuuluvusest.